A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc, yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Orqc, laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic oc. Yie se Zeux Jiem En orqc. Ih hnoi mbuo aengx borqv jienv naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh, se gorngv mbuo hnamv taux Tin-Hungh nyei en nor, za'gengh camv haic bun taux mbuo. Lengc jeiv mbuo laengz zingh Ziouv bun mbuo maaih dienx taaih, weic bun mbuo zuangx jienv hoqc Ging-Sou nyei waac, yaac bun mbuo maaih qangx duqv jiu tong, maiv gunv maiv juangc deic-bung, maiv juangc jiu-baang, mv baac mbuo haih juangc sienx fim yiem naaiv baamh gen, yiem naaiv lungh ndiev, haih ceix laanh nyei sienx fim. Naaiv se benx Ziouv nyei za'eix, benx Ziouv nyei en bun taux mbuo Iu-Mienh. Ih hnoi nyei zunh doz waac se yiem Fi^lipv^poi Sou da'4 zaang da'8 mingh taux da'10 yiemc. Fi^lipv^poi da'4 zaang da'8 mingh taux da'10 yiemc. Ih hnoi nyei hoc-dauh se gorngv taux sienx yaac ei jienv zoux. Sienx yaac ei jienv zoux. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbienc nor, oix bun mbuo koi daaih caux jienv doqc. Mv zuqc huaang, weic zuqc mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh mbuo. Liuz mbuo manc-manc doqc jienv mingh, corngh jienv mingh, hnamv jienv mingh. Weic haaix diuc naaiv joux waac yiem naaiv? Weic haaix diuc Ging-Sou fiev hnangv naaiv? Maaih haaix nyungc eix leiz? Liuz maaih haaix nyungc dongh mbuo hoqc hiuv? Maaih haaix nyungc dongh mbuo haih dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc fai? Naaiv se benx hnangv jangx waac-naaic yiem mbuo nyei hnyouv, dongh mbuo naaic jienv mingh, doqc jienv mingh, zaah jienv mingh, cingx daaih bun mbuo hoqc hiuv camv jienv faaux, cingx daaih bun mbuo haih hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv. Weic naaiv cingx daaih oix mbuo mouz laanh mienh oix maaih ganh nyei Ging-Sou. Maaih ganh nyei Ging-Sou weic doqc, cingx daaih haih tengx duqv mbuo. Mbuo oix waac, oix guetv, oix mbiuv hnangv haaix, yaac se yiem mbuo maaih leiz zoux duqv, weic haih tengx mbuo jangx, weic tengx mbuo hlo faaux hoqc hiuv nyei jauv. Weic naaiv se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, oix bun mbuo lomh nzoih koi Fi^lipv^poi Sou da'4 zaang da'8 taux da'9 yiemc orqc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Yie nyei gorx-youz aac, yie aengx gorngv deix setv mueiz waac. Haaix nyungc zien nyei, horpc taaih nyei, baengh fim nyei, cing-nzengc nyei, horpc zuqc hnamv nyei, mengh dauh longx nyei, naaiv deix longx haic, horpc zuqc ceng nyei yietc zungv, oix zuqc zanc jienv hnyouv. Yie njaaux meih mbuo hoqc liuz, yaac bun meih mbuo duqv zipv nyei, dongh meih mbuo haiz yie gorngv, yaac buatc yie zoux nyei nyungc-nyungc, meih mbuo oix zuqc ei jienv zoux. Hnangv naaic ceix baengh orn nyei Tin-Hungh ziouc caux meih mbuo yiem aqv. Bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv nqipv m'zing daux gaux. Tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx dorh mbuo yiem naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Maiv gunv nangv nyei, mv baac maaih eix leiz longx haic, ndo haic nyei eix leiz, dongh mbuo ih hnoi caux jienv lomh nzoih hoqc hiuv. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Yie mbuo hlang jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, yie mbuo ceng meih, taaix meih, yietc liuz ziangh jienv nyei Tin-Hungh, dongh maiv goiv yienc nyei Tin-Hungh. Ih hnoi yie mbuo yiem naaiv nzuonx daaih juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo baamh mienh maiv haih bieqc hnyouv nzengc. Se gorngv Ziouv maiv korv-lienh tengx yie mbuo, se gorngv meih maiv porv mengh dorh yie mbuo bieqc hnyouv nor, yie mbuo za'gengh aqc duqv bieqc hnyouv. Weic naaiv yie cingx daaih jouh kaux meih Tin-Hungh, tengx korv-lienh dorh yie mbuo haih mengh baeqc naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Tov Ziouv nyei Singx Lingh benx yie mbuo nyei fin-saeng porv mengh naaiv deix zien leiz, bun yie mbuo nyei ndau wuov hnyouv koi nqoi zipv Ziouv nyei Ging-Sou, bun Singx Lingh caux yie mbuo gorngv waac, caux yie mbuo jiu tong. Maaih haaix norm dorngx dongh Ziouv oix porv mengh, oix njaaux, oix dorh yie mbuo bieqc hnyouv camv faaux, tov Ziouv nyei Singx Lingh ganh korv-lienh dorh yie mbuo haih ei jienv, haih muangx haiz Ziouv caux gorngv waac nyei dorngx. O Ziouv Tin-Hungh aac, fih hnangv nyei korv-lienh dorh yie zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, haih buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh, gunv jienv joux-joux waac yiem Ziouv Tin-Hungh daaih. Tov Ziouv saax nzaaux cing-nzengc daaih benx longc duqv nyei jaa-sic, weic fu-sux meih, weic Ziouv duqv zipv njang-laangc, weic bun mienh muoz-doic ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh, maiv gunv ninh mbuo yiem haaix norm deic-bung, yiem zuqc haaix norm jiu-baang, yaac zuqc haaix norm ndau wuov mungv haaix norm laangz. Tov Ziouv korv-lienh bun ninh mbuo haih haiz Ziouv caux ninh mbuo gorngv waac. O Ziouv Tin-Hungh aac, naaiv da'yietv zungv se kaux bangc Singx Lingh zoux nyei gong hnangv. Yie mbuo baamh mienh maiv haih zoux duqv, mv baac se gorngv Singx Lingh zoux gong nor, haih zoux duqv nyei. Maiv maaih haaix nyungc Tin-Hungh maiv haih zoux. Weic naaiv yie ziouc tov Tin-Hungh korv-lienh, daux gaux jouh meih, tov meih korv-lienh tengx yie mbuo ih hnoi. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh nyei en oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic aac, mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Yiem naaiv deix i ziex yiemc Ging-Sou benx hnangv setv mueiz nyei waac. Baulo fin-saeng ganh gorngv hnamv taux naaiv ninh nyei jiu-baang mienh muoz-doic, ninh zutv zunv gorngv taux Baulo kuinx nyei jauv. Jiex daaih ninh gorngv yiem da'yietv yiemc, se gorngv mbuo mangc yiem naaiv norm pou da'feix zaang nor mbuo buatc gorngv da'yietv yiemc mingh taux da'faam yiemc se gorngv taux kuinx jiu-baang doic haih maaih dongh diuc hnyouv nyei jauv lengc jeiv nuqv jienv gorngv taux haaix dauh? Yu^o^ndie caux Sin^ti^ke i dauh, dongh ninh mbuo maiv dongh diuc hnyouv nyei jauv. Liuz ninh nuqv jienv lengc jeiv gorngv taux zuangx jiu-baang oix zuqc juangc jienv fu-sux Tin-Hungh, dongh mbuo maaih maengc faaux jienv mbuox yiem ziangh maengc daanh nyei mienh. Naaiv se Fi^lipv^poi da'feix zaang nyei qorng fai nyei pou. Aengx mangc daaih taux da'feix yiemc mingh taux da'cietv yiemc se jiex daaih norm leiz-baaix mbuo gorngv taux se oix zuqc sienx wuonv Tin-Hungh, oix zuqc maaih orn-lorqc, oix zuqc haaix nor weic nyungc-nyungc sic daux gaux, oix zuqc kaux bangc Tin-Hungh, bun Tin-Hungh nyei baengh orn yiem fai liouc bieqc yiem mbuo nyei maengc. Naaiv nyungc baengh orn maiv zeiz yiem baamh gen dongh mbuo maaih nyei haaix nyungc baengh orn. Naaiv nyungc baengh orn se yiem Tin-Hungh daaih. Naaiv nyungc baengh orn se dongh maaih Ziouv Yesu caux mbuo yiem, dongh mbuo hiuv dingc Tin-Hungh oix ziux goux, oix korv-lienh, oix ceix fuqv mbuo nyei maengc, fai oix goux jienv, oix beu jienv, dongh mbuo guaax hnyouv nyei dorngx, Tin-Hungh oix tengx mbuo. Naaiv se Fi^lipv^poi nyei qorng mangc jienv daaih. Taux setv mueiz yiem da'betv mingh taux da'juov yiemc. Yiem naaiv Ging-Sou cingx daaih gorngv jienv hnamv nyei gorx-youz aac, yie aengx oix gorngv deix setv mueiz waac. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo hnamv taux setv mueiz nyei waac nor, maiv gunv nangv nyei, yietc joux i joux, fai yietc wuov douc waac mv baac benx dongh haaix jangx nzutv zunv daaih, dongh maaih mueiz maaih jaax-zinh haic nyei, weic zuqc benx nqa'haav laai aqv, benx setv mueiz aqv, ziangx aqv, maiv gorngv aqv, fai mbuo naaic dongh longc jienv haic nyei, dongh gorngv daaih liuz oix nzutv zunv, dongh longc jienv aqv. Weic naaiv Baulo fin-saeng ninh gorngv taux yie nyei gorx-youz, yie aengx oix gorngv setv mueiz waac. Weic naaiv cingx daaih ih hnoi mbuo oix mangc gaax, naaiv deix setv mueiz waac dongh longc jienv haic nyei zien leiz, dongh Baulo fin-saeng kuinx jiu-baang, Fi^lipv^poi jiu-baang se hnangv haaix. Naaiv yaac maiv zeiz daan kuinx Fi^lipv^poi jiu-baang hnangv. Naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz benx Tin-Hungh nyei waac daaih taux meih, daaih taux yie nyei maengc fih hnangv nyei. Weic naaiv mienh muoz-doic, mbuo lomh nzoih caux jienv koi hnyouv zipv mangc gaax naaiv deix Ging-Sou maaih haaix nyungc eix leiz, maaih haaix nyungc jaax-zinh bun taux mbuo nyei maengc, maaih haaix nyungc dongh tengx mbuo nyei lingh wuonh haih fingx jiez daaih, fai haih souv wuonv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Baulo cingx daaih gorngv setv mueiz longc jienv. Baulo gorngv setv mueiz nyei waac, ninh hnangv nor gorngv. Yiem da'betv yiemc ninh gorngv, Yie nyei gorx-youz aac, yie aengx gorngv deix setv mueiz waac. Haaix nyungc zien nyei, horpc zuqc taaih nyei, baengh fim nyei, cing-nzengc nyei, horpc zuqc hnamv nyei, mengh dauh longx nyei, naaiv deix longx haic horpc zuqc ceng nyei yietc zungv, oix zuqc zanc jienv hnyouv. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo samx mangc naaiv deix nyei waac nor, ninh gorngv taux zien nyei jauv. Haaix nyungc zien? Mienh muoz-doic aac, mbuo yiem naaiv baamh gen maaih haaix nyungc zien? Mbuo nyei Tin-Hungh maaih zien. Ziouv Yesu njoux lungh ndiev mienh zien. Yesu bun mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc zien. Sienx Tin-Hungh nyei mienh duqv yietc liuz nyei maengc zien, maiv zuqc daic ndortv deic nyuoqc zien, duqv faaux tin-dorngh zien. Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax weic nzaaux nzengc mbuo baamh mienh nyei zuiz zien. Haaix dauh sienx ninh, duqv ninh korv-lienh guangc zuiz zien. Haaix dauh nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, Tin-Hungh oix korv-lienh nzaaux nzengc ninh nyei zuiz zien. Tin-Hungh dongh zeix lungh zeix ndau hnamv mbuo lungh ndiev mienh zien. Haaix dauh maiv sienx kaux Tin-Hungh, ziouc ndortv deic nyuoqc zien. Mienh muoz-doic, haaix nyungc zien nyei, horpc zuqc taaih nyei. Yiem mbuo nyei maengc, Ging-Sou nyei waac se zien nyei. Dongh mbuo horpc zuqc taaih nyei, baengh fim nyei, cing-nzengc nyei se haaix dauh? Mbuo nyei Tin-Hungh. Yiem mbuo ganh nyei maengc naaiv fih hnangv nyei. Maaih haaix nyungc dongh mbuo horpc zuqc taaih? Maaih haaix nyungc baengh fim yiem mbuo nyei maengc? Haaix nyungc longc jienv, haaix nyungc dongh cing-nzengc nyei. Tin-Hungh se cing-nzengc. Maiv maaih haaix dauh haih benx cing-nzengc mienh. Mbuo baamh mienh ei Ging-Sou njaaux gorngv, mbuo leih go Tin-Hungh benx zuiz-mienh. Mv baac Tin-Hungh se cing-nzengc. Weic naaiv ninh haih njaaux, haih njoux, haih nzaaux nzengc, haih nzaaux mbuo cing-nzengc daaih. Naaiv hnangv nor nzaaux mbuo cing-nzengc kaux bangc Ziouv Yesu nyei nziaamv, zeiz nyei fai? Naaiv se Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei baengh fim. Tin-Hungh ninh hnamv haic mbuo lungh ndiev mienh, ninh baengh fim. Haaix nyungc horpc zuqc taaih nyei, baengh fim nyei, cing-nzengc nyei, haaix nyungc horpc zuqc hnamv nyei, mienh muoz-doic, mbuo maaih haaix nyungc horpc zuqc hnamv? Mengh dauh longx nyei, naaiv deix longx haic, horpc zuqc ceng nyei yietc zungv oix zuqc zanc jienv hnyouv. Eix leiz maiv dungx la'kuqv, zanc-zanc torngh, zanc-zanc buih, zanc-zanc ndau wuov haaix nor fei fangv, bun naaiv deix zien leiz, bun naaiv deix Tin-Hungh nyei waac, dongh mbuo horpc zuqc taaih, horpc zuqc hnamv, dongh horpc zuqc ceng nyei Tin-Hungh naaiv yiem jienv mbuo nyei hnyouv, yiem jienv mbuo nyei maengc. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic, Baulo fin-saeng kuinx naaiv norm jiu-baang taux naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz. Weic naaiv mbuo cingx daaih buatc taux naaiv norm jiu-baang cingx daaih maaih hnyouv caux ninh fu-sux Tin-Hungh. Fi^lipv^poi Sou da'feix zaang 15 yiemc Ging-Sou gorngv, Meih mbuo Fi^lipv^poi Mienh hiuv duqv yie jiez gorn zunh kuv fienx cuotv Maa^si^ndo^nie wuov zanc, maiv maaih ganh norm jiu-baang fungx yie longc bieqc longc cuotv nyei nyaanh, kungx meih mbuo ganh nyei hnangv. Yie yiem Te^saa^lo^ni^gaa wuov zanc, yie qiemx zuqc nyei meih mbuo juix daaih maiv zeiz yietc nzunc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se Fi^lipv^poi jiu-baang, dongh maaih buonc fu-sux Tin-Hungh, maaih buonc caux jienv Baulo zoux Tin-Hungh nyei gong, weic zuqc duqv muangx dongh Baulo kuinx nyei waac. Weic naaiv cingx daaih ninh mbuo haih jorm hnyouv juangc jienv Baulo fu-sux Tin-Hungh. Ninh mbuo zanc jienv yiem hnyouv dongh ninh mbuo hoqc hiuv nyei jauv liuz, juangc jienv zoux Tin-Hungh nyei gong. Sienx yaac ei jienv zoux se longc jienv. Weic naaiv Baulo cingx daaih gorngv setv mueiz waac weic donv jiu-baang dongh haaix nyungc zien horpc zuqc taaih, horpc zuqc hnamv, horpc zuqc ceng nyei. Baulo kuinx nyei yiem da'juov yiemc aengx fih hnangv nyei borqv jienv. Ging-Sou gorngv, Yie njaaux meih mbuo hoqc liuz, yaac bun meih mbuo duqv zipv nyei, dongh meih mbuo haiz yie gorngv yaac buatc yie zoux nyei nyungc-nyungc, meih mbuo oix zuqc ei jienv zoux. Hnangv naaic, ceix baengh orn nyei Tin-Hungh ziouc caux meih mbuo yiem aqv. Mienh muoz-doic aac, naaiv yiemc Ging-Sou cingx daaih bun mbuo buatc taux gorngv Baulo njaaux naaiv norm jiu-baang, longc nzengc hnyouv njaaux, longc nzengc hnyouv dorh taux naaiv norm jiu-baang ih zanc hlo daaih, ih zanc haih zoux Tin-Hungh nyei gong fai? Ih zanc haih maaih buonc tengx dengv jienv Baulo zoux nyei gong. Ging-Sou gorngv ninh mbuo duqv hoqc liuz, ninh mbuo duqv hoqc liuz, duqv haiz, duqv buatc dongh Baulo zoux nyei gong, duqv caux jienv maaih buonc jiez gorn liepc naaiv norm jiu-baang, duqv maaih buonc caux jienv fu-sux Tin-Hungh. Ih zanc Baulo mingh zunh kuv fienx ganh norm dorngx, fai Baulo zuqc wuonx jienv Lohm, zuqc zorqv mingh, mingh zunh kuv fienx zuqc Lomaa wuonx jienv yiem Lomaa Zingh. Mv baac naaiv zeiv fienx dongh ninh mbuo zipv daaih, ninh mbuo haiz taux Baulo panh pei jiex daaih nyei gorngv, kuinx taux jiex daaih nyei jauv gorngv, ninh duqv maaih buonc hnangv nor njaaux naaiv norm jiu-baang. Liuz jiu-baang mienh, sienx Yesu nyei Giduc mienh, dongh zipv naaiv zeiv fienx duqv hoqc hiuv liuz, duqv haiz, duqv buatc dongh Baulo fin-saeng zoux nyei gong, Tin-Hungh longc ninh zoux nyei gong, ninh mbuo duqv hoqc hiuv buatc liuz, meih mbuo oix zuqc ei jienv zoux. Naaiv se dongh Baulo fin-saeng kuinx jiu-baang nyei jauv. Maiv gunv Baulo fin-saeng maiv duqv yiem Fi^lipv^poi jiu-baang aqv, mv baac jiu-baang oix zuqc souv jiez sin daaih, oix zuqc ei jienv zoux, ei jienv Baulo zoux nyei gong, zuepc zuoqv nyei ei jienv zoux, weic zuqc ninh mbuo duqv hoqc liuz mi'aqv, weic zuqc ninh mbuo hiuv mi'aqv, ninh mbuo haiz mi'aqv, ninh mbuo hnangv nor oix zuqc jiez gorn aqv, oix zuqc jiez gorn zoux aqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv longc jienv haic bun taux mbuo mouz laanh mienh nyei ziangh maengc. Maaih ziex dauh Giduc mienh hoqc liuz maiv kangv oix zoux, hoqc hiuv mv baac maiv kangv ei jienv zoux, hoqc hiuv camv haic nyei, mv baac maiv duqv njiec buoz zoux. Mienh muoz-doic, mbuo benx naaiv nyungc Giduc mienh nyei fai? Mbuo hoqc hiuv ziex nyungc, hoqc liuz aqv, haiz aqv, buatc mi'aqv, mv baac hnangv nor maiv haih ei jienv zoux, fai maiv kangv oix bun Tin-Hungh longc mbuo nyei maengc, maiv kangv njiec buoz zoux, maiv kangv bun Tin-Hungh longc mbuo maaih nyei zingh nyeic. Haiz korv-fiqv haic, mienh muoz-doic. Yiem mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx, mbuo Iu-Mienh za'gengh maaih, mv zeiz gorngv maiv maaih cong-mengh, fai mv zeiz gorngv maiv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh. Dongh ih zanc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh maaih camv aqv. Dongh ih zanc mbuo hoqc hiuv nyei mienh camv aqv. Naaiv deix ni, mbuo duqv bun Tin-Hungh longc mbuo nyei maengc fai? Mbuo duqv bun Tin-Hungh longc mbuo maaih nyei zingh nyeic fai? Maaih ziex dauh Tin-Hungh bun zingh nyeic longx haic nyei yiem mbuo nyei maengc, dongh hnamv Tin-Hungh yaac hiuv duqv Tin-Hungh mv baac gaamv maiv duqv njiec buoz zoux, gaamv maiv duqv cuotv fim weic zoux Tin-Hungh nyei gong. Weic naaiv cingx daaih haiz korv-fiqv haic yiem mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx. Se gorngv mbuo maaih naaiv nyungc hnyouv, mbuo Iu-Mienh maiv haaix nor haih duqv ceix jiez. Mbuo Iu-Mienh hnangv haaix nor haih zoux Tin-Hungh nyei gong nqoi hiaangx jangv mingh, hnangv haaix nor cuotv mingh zunh kuv fienx, hnangv nor maaih haengh douh yiem mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx. Mbuo Iu-Mienh horpc zuqc maaih haengh douh cuotv mingh zunh kuv fienx, maiv daan taux mbuo Iu-Mienh hnangv, cuotv mingh taux ganh fingx mienh loh. Naaiv se Tin-Hungh nyei za'eix. Naaiv se Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mbuo mouz laanh mienh, dongh duqv zipv Tin-Hungh nyei en liuz, duqv hoqc hiuv Tin-Hungh nyei kuv fienx, hoqc hiuv Tin-Hungh liuz, oix zuqc cuotv mingh zoux Tin-Hungh nyei gong, oix zuqc ei jienv zoux dongh Ziouv Tin-Hungh bun mbuo maaih nyei zingh nyeic. Maiv gunv mbuo yiem njiec nyei jiu-baang duqv njiec buoz fu-sux Tin-Hungh yiem mbuo buonv-deic jiu-baang, fai cuotv mingh taux ganh norm deic-bung, fai cuotv mingh taux ganh norm laangz, dongh maiv gaengh maaih Ziouv nyei kuv fienx. Naaiv se Tin-Hungh oix bun mbuo mouz laanh mienh zoux nyei. Naaiv se Tin-Hungh oix bun mbuo mouz laanh mienh, mouz norm jiu-baang, hnangv Fi^lipv^poi jiu-baang duqv zoux juangc jienv Baulo zoux nyei gong. Mienh muoz-doic, mbuo duqv hoqc hiuv, mbuo duqv haiz, duqv buatc Tin-Hungh. Baulo fin-saeng duqv zoux nyungc zeiv, gorngv taux ceix mienh nyei jauv. Ninh duqv njaaux, njaaux liuz ninh yaac zoux bun mienh fai zoux bun jiu-baang duqv buatc. Liuz bun jiu-baang oix zuqc hnangv nor jiez gorn zoux. Naaiv se benx hnangv jangx ceix sai-gorx nyei za'eix. Jiez gorn njaaux bun mienh hiuv duqv, hiuv liuz, dorh mienh mangc jienv zoux, zoux ziangx liuz, paaiv gong bun jiu-baang fai bun sienx nyei mienh oix zuqc njiec buoz ganh zoux. Tov Tin-Hungh tengx mbuo dauh dauh Iu-Mienh, lengc jeiv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Se gorngv ih hnoi mbuo duqv zipv Ziouv nyei kuv fienx, mbuo duqv haiz Ziouv nyei zien leiz liuz, mbuo duqv sienx liuz Tin-Hungh nyei mienh muoz nor, mbuo hoqc hiuv liuz mbuo zuqc njiec buoz zoux ei jienv Tin-Hungh paaiv mbuo zoux nyei. Baulo fin-saeng ninh zanc-zanc gorngv taux ninh se maiv zeiz dunh yunh, mv baac ninh hoqc hiuv zoux jienv mingh. Ninh gorngv, Yie maiv zeiz gorngv yie duqv liuz naaiv deix ganh yietc zungv. Yie maiv zeiz gorngv yie dunh yunh, maiv zeiz dunh yunh nzengc. Mv baac ninh njiec qaqv tiux jienv mingh weic oix duqv zingh nyeic. Ninh hoqc hiuv kaux Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh bun Ziouv Yesu Giduc njoux ninh mi'aqv, bun ninh benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Weic naaiv ninh zoux nyei se ziepc zuoqv zoux dongh Tin-Hungh bun ninh maaih buonc fu-sux Tin-Hungh zoux nyei jauv. Mienh muoz-doic mbuo ni, mbuo duqv ziepc zuoqv zoux dongh Tin-Hungh paaiv mbuo zoux nyei gong fai? Mbuo duqv ziepc zuoqv njiec qaqv zoux dongh Tin-Hungh bun mbuo zoux nyei dorngx fai? Dongh mbuo hoqc hiuv liuz, yiem mbuo nyei jiu-baang, yiem mbuo nyei buonv-deic dorngx, dongh corc maaih mienh maiv gaengh sienx Tin-Hungh, fai dongh qiemx zuqc Ziouv nyei kuv fienx, mbuo duqv njiec buoz, duqv cuotv mingh zunh kuv fienx mbuox mienh fai? Fai mbuo duqv longc mbuo nyei maengc, longc mbuo nyei zingh nyeic tengx mienh, dorh mienh, njaaux mienh, dongh mbuo hoqc hiuv nyei jauv mi'aqv fai? Ging-Sou gorngv meih mbuo oix zuqc ei jienv zoux hnangv naaic, ceix baengh orn nyei Tin-Hungh ziouc caux meih mbuo yiem. Mienh muoz-doic, Tin-Hungh nyei baengh orn yiem taux dauh dauh mienh dongh ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Meih mbuo oix zuqc ei jienv zoux. Se gorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux nor, Tin-Hungh nyei baengh orn, Tin-Hungh korv-lienh oix ceix fuqv mbuo dauh dauh nyei ziangh maengc. Tin-Hungh nyei baengh orn ziouc caux mbuo yiem aqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv nyungc baengh orn jiex daaih mbuo duqv gorngv taux, se maiv zeiz mbuo yiem baamh gen zipv nyei baengh orn. Mv baac naaiv nyungc baengh orn se yiem Ziouv Yesu Giduc daaih. Naaiv nyungc baengh orn oix liouc cuotv bun taux dauh dauh mienh nyei maengc. Weic naaiv mbuo cingx daaih buatc taux sienx Tin-Hungh nyei mienh, zoux Tin-Hungh nyei gong-mienh, fai zunh Ziouv nyei kuv fienx nyei mienh, mingh taux haaix yiem wuov ziouc maaih Ziouv nyei baengh orn. weic dorh mienh haih daaih kaux Tin-Hungh, daaih sienx Tin-Hungh, duqv zipv Tin-Hungh nyei baengh orn, duqv Tin-Hungh korv-lienh yaac njoux wuov laanh mienh nyei maengc. Naaiv se Baulo fin-saeng ninh ganh yaac fih hnangv nyei duqv zoux, dongh ninh yiem Lomaa Zingh nyei ziangh hoc zuqc wuonx jienv loh. Yiem ninh siouc kouv nyei ziangh hoc ninh zungv haih tengx ziex dauh daaih sienx Tin-Hungh, zeiz nyei fai? Yiem Fi^lipv^poi Sou da'feix zaang, yiem 20 ndau wuov 2 yiemc gorngv, Yietc zuangx sienx Giduc nyei mienh lengc jeiv Lomaa Hungh nyei bieiv nyei biauv zong wuov deix yaac jangx taux meih mbuo. Mienh muoz-doic, Baulo yiem Lomaa Zingh zuqc wuonx jienv wuov loh. Ninh yiem wuov dorh duqv deix Lomaa Hungh nyei biauv zong mienh daaih sienx Tin-Hungh. Ninh fiev setv mueiz nyei waac bun taux naaiv norm jiu-baang zipv naaiv deix fienx, zorqv naaiv deix mienh muoz dongh sienx Tin-Hungh daaih nyei jangx bun taux jiu-baang fih hnangv. Gorngv ninh mbuo yiem Lomaa nyei sienx zuangx Giduc mienh, ih zanc maaih hnyouv jangx taux Fi^lipv^poi nyei zuangx Giduc mienh, weic zuqc mbuo juangc sienx fim, weic zuqc jiu-baang duqv maaih buonc juangc jienv jiu tong doic. Hnamv nyei mienh muoz-doic, fih hnangv nyei, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, maiv gunv mbuo yiem zuqc haaix norm deic-bung, maiv gunv mbuo yiem zuqc haaix norm jiu-baang, naaiv se maiv longc jienv. Longc jienv se mbuo oix zuqc ziepc zuoqv nyei ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Mbuo horpc zuqc taaih nyei, horpc zuqc hnamv nyei, horpc zuqc ceng nyei, mbuo zuqc nanv wuonv. Dongh mbuo hoqc liuz, haiz liuz, buatc liuz, oix zuqc ei jienv njiec buoz yiem mbuo nyei maengc zoux, yiem mbuo nyei jiu-baang fai yiem njiec nyei buonv-deic ndau, yiem dongh mbuo yiem nyei dorngx njiec buoz zoux. Tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh yaac ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic dongh muangx naaiv deix kuv fienx, yaac dongh maaih hnyouv oix ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Weic naaiv mienh muoz-doic, ndaangc oix dingh njiec naaiv norm ziangh hoc nor, yie oix lengc jeiv nyei daux gaux weic dauh dauh mienh muoz, dongh duqv hoqc hiuv, dongh duqv muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx liuz, oix ei jienv zoux nyei mienh muoz. Maaih haaix dauh nyei fai dongh maaih hnyouv oix ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, maaih hnyouv oix fu-sux Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc? Se gorngv maaih nor, gunv daux gaux caux Tin-Hungh. Yie oix lengc jeiv daux gaux weic meih, bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv nqimv m'zing daux gaux. Yie mbuo hlang jiex nyei Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih. Cuotv liuz meih maiv maaih haaix dauh tengx yie mbuo duqv njoux. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en, laengz zingh Tin-Hungh nyei zien leiz. Meih puix duqv yie mbuo taaih, weic zuqc meih se baengh fim nyei Ziouv, meih se cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Meih puix duqv yie mbuo hnamv, weic zuqc meih hnamv yie mbuo ndaangc. O Ziouv Tin-Hungh aac, meih za'gengh longx haic. Maiv maaih haaix dauh ndongc duqv Tin-Hungh longx. Meih puix duqv yie mbuo ceng meih, taaih meih. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov Tin-Hungh ganh duqv zipv njang-laangc, bun zuangx Iu-Mienh lomh nzoih ceng Ziouv, taaih Ziouv, yaac sienx kaux meih, Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv korv-lienh tengx ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz, bun Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo dauh dauh nyei hnyouv. Tov korv-lienh dongh ih hnoi dingc hnyouv oix ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux nyei mienh, oix fungx ganh nyei maengc bun Ziouv Tin-Hungh longc. Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic ninh mbuo oix longc weic fu-sux meih. Tov Ziouv ceix fuqv naaiv deix mienh muoz, dongh ninh mbuo maaih hnyouv oix ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, oix longc ninh mbuo nyei ziangh hoc, longc ninh mbuo nyei cong-mengh, longc ninh mbuo maaih nyei zingh nyeic, dongh Tin-Hungh bun daaih weic fu-sux Tin-Hungh. Tov Ziouv ceix fuqv naaiv deix mienh muoz-doic oc. Ceix fuqv Iu-Mienh jiu-baang, maiv gunv yiem haaix norm deic-bung, yiem haaix norm jiu-baang, bun mouz laanh mienh duqv souv jiez sin daaih, ei jienv Ziouv nyei zien leiz zoux. Tov Ziouv korv-lienh yaac ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic, ceix fuqv Ging-Sou nyei waac bun yie mbuo duqv zuotc Baulo fin-saeng caux Fi^lipv^poi jiu-baang juangc jienv fu-sux Tin-Hungh nyei gong. Tov Ziouv korv-lienh tengx yie mbuo ih hnoi, bun yie mbuo duqv maaih Ziouv nyei baengh orn, ei jienv Ziouv laengz nyei waac. Ging-Sou gorngv, meih mbuo oix zuqc ei jienv zoux hnangv naaic, ceix baengh orn nyei Tin-Hungh ziouc caux meih mbuo yiem. Tov Ziouv Tin-Hungh caux dauh dauh mienh muoz-doic dongh yiem. Laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ging-Sou nyei waac. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic dongh guangc jienv ziangh hoc muangx naaiv deix kuv fienx orqc. Ih hnoi se gorngv nzengc mbuoqc naaiv, dinh hnoi mbuo aengx buangh jiex. Baengh orn, Shalom. hnyangx jaax, zuqc mienh baav baav zouv dorh bun ninh, baac mienh nyei hnyouv za'gengh waaic haic. Njoux Ziouv Yesu, ninh maiv zoux dorngc haaix nyungc waaic sic. Mv baac ninh sueih baamh mienh hnoi ninh ndongc haaix nyei siemv ninh zungv laengz diex ndaamv mbuo zuangx mienh nyei zuiz zuqc daic. Mienh zoux dorngc ninh gengh maiv korv-lienh. Dieh kouv taux daic ninh yaac maiv gorngv. Dorh mengh tiuv mienh naaiv zoux Ziouv horpc hnyouv, Njoux Ziouv ninh ganh hnangv naaiv jiez gorn zoux zingh ginv bun mienh zieqv duqv ninh. Njoux Ziouv Yesu, ninh liouh nyei nziaamv gengh maiv hanc maah. Kungx Ziouv nduqc dauh tengx mbuo tengx zuiz, cuotv liuz Njoux Ziouv maiv maaih haaix dauh haih tengx duqv mbuo duqv yietc liuz maengc. Mienh zoux dorngc ninh gengh maiv korv-lienh. Dieh kouv taux daic ninh yaac maiv gorngv. Dorh mengh tiuv mienh naaiv zoux Ziouv horpc hnyouv, Njoux Ziouv ninh ganh hnangv naaiv jiez gorn zoux zingh ginv bun mienh zieqv duqv ninh. Njoux Ziouv Yesu, ninh liouh nyei nziaamv gengh maiv hanc maah. Kungx Ziouv nduqc dauh tengx mbuo tengx zuiz, cuotv liuz Njoux Ziouv maiv maaih haaix dauh haih tengx duqv mbuo duqv yietc liuz maengc. Za'gengh maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo hnangv Ziouv Yesu. Za'gengh maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo hnangv Ziouv Yesu. Za'gengh maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo hnangv Ziouv Yesu. Za'gengh maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo hnangv Ziouv Yesu. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.